Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Hamla Channel yang selalu menghadirkan video-video yang berkualitas dan juga bermanfaat bagi kesehatan kita menggunakan bahan-bahan alami dan bahan-bahan herbal. Bagaimana kabar sahabat YouTube semua? Saya harap kita semua tetap berada dalam lindungannya, diberi kesehatan dan kelimpahan rizki yang barokah. Sahabat, di musim yang ekstrim seperti sekarang ini, tak jarang kita sering sekali terkena berbagai macam masalah kesehatan. Dan yang umum terjadi, kita bisa terserang flu ataupun batuk. Apalagi saat kondisi tubuh kita sedang tidak fit dan juga dari banyaknya aktivitas kita sehari-hari. Nah, sahabat, di sini saya ingin membahas sedikit tentang kegunaan rimpang yang satu ini, yang pasti sahabat sudah sangat familiar ya. Rimpang ini biasa digunakan untuk menambah cita rasa pada masakan kita. Rimpang ini namanya adalah kencur. Namun tahukah sahabat, di balik kelezatannya yang digunakan untuk menambah masakan, kencur ini juga bisa untuk mengatasi berbagai macam keluhan penyakit yang biasa digunakan oleh orang-orang tua terdahulu kita. Rimpang kencur ini sangat berguna sekali untuk mencegah atau mengobati penyakit batuk, apalagi batuk yang berdahak. Seperti kita tahu, terserang batuk sangatlah tidak menyenangkan. Aktivitas kita jadi terganggu, bahkan saat kita bertemu dengan orang-orang sekitar juga mungkin mereka juga akan merasa terganggu. Namun dengan kedua bahan ini, kita dapat menghentikan penyakit batuk langsung ke sumbernya. Caranya mudah sekali sobat. Anda siapkan satu ruas kencur yang telah dicuci dan dimemarkan seperti ini, dan juga sekitar setengah sendok teh garam dapur. Setelah itu, didihkan sekitar 3 gelas air. Setelah mendidih, Anda bisa memasukkan kencur dan garamnya. Untuk hasil yang maksimal, konsumsi larutan kencur dan garam ini sekitar 2 kali sehari, yaitu pagi dan sore hari. Dan dijamin batuk yang Anda derita akan berangsur-angsur pulih dan Anda terbebas dari batuk yang menyiksa. Gampang sekali bukan? Oke sahabat, sekian dulu video dari saya ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan jangan lupa tekan tombol subscribe-nya ya. Juga tombol lonceng agar terlihat seperti berdering, agar Anda selalu mengupdate pengetahuan Anda seputar kesehatan menggunakan bahan-bahan herbal. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.